Hey God, e don burst. Okay, now so many people dey get me wrong, say I dey support our Nollywood featuring pastor, Prophet Odumeje, about Ada Jesus issue. Point of correction. I no dey support Prophet Odumeje in any way. I only talk say before you judge, make you listen to Odumeje part of story. Make you listen to your part of the story first before you judge. Make you know wetin Ada Jesus don do Prophet Odumeje before. So now, I no really understand whether some people get Google Translator for their ear, because wetin dem dey hear different from wetin dem dey interpret. You understand? So as for Prophet Odumeje, you see, I dey always talk am before say, pastor, prophet, reverend father, na just title. Na only God know who dey worship am. Yes, na Shey Marine Temple, native doctor, na e come dey preach about forgiveness and love to prophet wey say na prophet of God. I'm not surprised, because Prophet Odumeje, normal level, he no be pastor, he no be prophet, he no be native doctor. I'm yet to discover wetin Prophet Odumeje be, because he's not a preacher of love, and he's Indaboski, a lion for that matter. And we all know say lion no get any business with church. Say na zoo na lion dey stay. You understand? So for the people wey dey say Odumeje no gree forgive Ada Jesus, the reason why Odumeje no gree forgive Ada Jesus, na that same reason na im make pastors and prophets no dey go hospital go dey perform miracle. Na that same reason na im still make pastors no dey go psychiatric hospital go perform miracle, say dem wan cure craze or dem wan cure madness, because dem know say the real mad people dem dey for inside psychiatric hospital. Dem know say the real sick people dey for inside hospital. Odumeje go forgive Ada Jesus in a couple of days. Yes. But the forgiveness, e wan be social media forgiveness. Odumeje no wan do am say after when Odumeje no wan do am say he come forgive Ada Jesus for inside him own church. At the end of the day, dem come still carry Ada Jesus put for motor comot without e no heal. Na now the real miracle suppose happen. But our Odumeje dey dodge for the miracle now. You understand? So, like play, like play, this Ada Jesus matter, e go disgrace so many pastors, just like the way coronavirus take disgrace so many pastors for inside Gongon. Yes. All this miracle, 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 miracle wey una dey show everywhere, all those Nollywood miracle una dey show for social media. Time don reach for una now to show the real miracle now. Una no gree show. Miracle don go for holiday. Miracle don strike. You dey see wetin dey happen so? Okay, now na native doctor na e come dey preach love. This one na the reason why I dey tell you say na only God know who dey serve am. Godlily, na mind e dey, no be mouth, no be your appearance, no be your name. Like seriously, wetin dey hungry many people, eh? E no dey for market. Yes. Because the same people wey be say dem dey attackolize me anytime when I talk negatively about Prophet Odumeje, na the same people now na come still dey judge me now say I dey side Prophet Odumeje. I no dey side Prophet Odumeje. I only analyze the matter. Say make everybody know wetin Ada Jesus don do Prophet Odumeje before. And I no support Prophet Odumeje for not forgiving Ada Jesus. The reason why Prophet Odumeje no forgive Ada Jesus for inside church be say after forgiveness, he go pray for am make e heal because he dey heal people. And na that one he dey dodge because he know say na the real sickness na him show so. So, like I talk before, Odumeje go forgive Ada Jesus, but he go just do video, post am online, say he don forgive Ada Jesus, so finish. And wetin he go do? And we are expecting all our miracle worker pastors, all our pastors wey dey use prayer take dey deliver hunger. We want make dem come do miracle this time around because Ada Jesus no fit just dey like that without country wey miracle for dey happen. Una see una sef now. For advanced country, when person dey sick, na hospital e dey go, but for Nigeria, when person dey sick, dem say make dem carry am go church. Meanwhile, that pastor so wey dey heal the sickness, him dey go hospital go dey treat himself. Common sense is not common. Okay, now, Rita Edochie don forgive Ada Jesus. Him do video post am online say she don already forgive am, say but the world don know say everything wey Ada Jesus talk about am, say she no know one, she no know two. But wetin come shock me be say Ada Jesus wey never well, wey still dey sick bed, Rita Edochie dey advise am make e stop to dey talk to men of God anyhow, especially im own man of God. Hey God, dem don privatize man of God for inside Nigeria. He say im own man of God, wey be Prophet Odumeje, make Ada Jesus no ever talk to her anyhow again. Make una let her well first. She never well, and she no dey hear everything una dey talk now. My great people in the world, I am happy you've all seen the lies Ada Jesus lied and heaped on me. I am happy I've been vindicated. A lot of people called me from every part of the world asking me to forgive her because I said I will not forgive her. I am here to tell all of you that I've forgiven Ada Jesus. Onye a na-akpọ m ebe a, onye a na-akpọ m ebe a, onye a na-akpọ m ebe a, gbaghara Ada. From my heart of hearts, Ada Jesus, I've forgiven you. But I want to sound a note of warning. Onye kele ikwu okwu ya donu nwa arụ anyị na-ekwu. Unu akpọlizina men of God. It's not for you. It's for God. Ọ bụ na dibịa bịa n'iru bụ ike ka were ife tọgbọ efi arụ a na-ama kalịkalị na-atụ egwu ịgbafue. Man of God were Bible bịa debe n'iru be gị efi a ị na-aba, who kept this Bible? Anyị enidiro ịdị na-anụso onwe anyị ọgụ. Stop insulting men of God, particularly my man of God, Prophet Chukwuemeka Ọhanemere Ojumejeje. Welụ ya sọọlụnụ m nsọ. Ọ dị m mma ya ka m nwa ji wee nọnye n'ebe ọ nọ. Gbalidebenụ maka na ana m eso Odumeje. Aka dị onye mma weli ya fili isi. I am comfortable staying with him. Chọọ ebe dị mma ka ị nọdụ, leave us alone. Ada Jesus, agbaghalugo m. From my heart of heart, like I said, agbaghalugo m. My fans, wherever you are, the whole people in the world, bikonu, agbaghalugo m Ada Jesus. Thank you for intervening. I thank all of you for intervening. I thank all of you that called to ask me to forgive her. I have forgiven her. Thank you so much. Thank you, everyone. Daalụnụ ụmụnne m. O gosi na unu fụ m n'anya. Daalụnụ. Thank you, all my fans.